teisel poole äärel. Tegi Lassaras esimesel poolel paar korda väga ilusa tehniliste sooritustega. Palli kaotus Vunka, otsib nüüd Voskobonikovi pika palliga. Ja see pall tuleb täpselt Voskobonikovile ette. Ja kas jõuab Voskobonikoviga väravani ja 1-0 läheme juhtima kohtumist 56. minuti alguses. Tuli korra juba see pall niimoodi ilusti ette, et kohe oli võimalik värava peale minna. Ja siis tundus, et kaitsjad on vahel. Aga ei, Voskobonikov kasutab oma võimaluse ära. 11. koondise mäng ja jalgvalge lõpuks. Ei jõudnud ära oodata, tuli õnneks ära ikkagi sel aastal veel. Nüüd võiks öelda, et meie olime kavalad, uinutasime Moldovat, lasime neil rünnakule tulla ja kasutasime omakorda vasturünnaku võimaluse. Väga ilus pikk pall tõesti. Väga hea sööt Vungilt ja siin korpus vahele Voskobonikovil ja puhtalt. Korraks tundus, et kaitse suudab Voskobonikovi nii palju tasakaalust välja lükata, et see pall ei jää talle ette. Just siin see moment, kui Epurjanu tuli võitlusse ja lõpuks ka Igor Armas. Aga on ülemärgid mängitud Stanislav Namasko Moldova koondise väravas. Küll ta päästis mitut puhku oma koondise esimesel poolajal, aga seekord Voskobonikovi löögi vastu on mees võimetu.